orgulyo kong banwaan Kampili, the capital town of Camarines-Sur. Ang banwaan ni Pili na pinapamayuhan kan Mahigos, matibay as ang dedikadong ama kan Pileños na si Mayor Tom Bonggalonta. Saro manangad na certified orgulyo town. Ninhuli sa kadakol na akomplisimiento as in contribution kay ni salado ng pag-asenso. Kaya man tugutan nindo kami na daraon kamo sa magagayan na lugar igdi sa certified tourist destinations. Aramunta ang man iba-ibang proyekto ninda na mas nagpaangat pa kan sa indang ekonomiya. Yaon dyan ang programa sa salud, edukasyon, infrastruktura as in kadakol pang iba. Wala ka mang lagnat, walang ubo, maaaring nahawaan ka. At bawal mang hawa. Yung sinundan mo sa pila, yung binilhan mo, binigyan mo ng pera, tinabihan mo, kinausap mo, nahawaan mo na. May natanungan ka, best friend mo, nanay mo, hindi ka man tablan, Superman ka man, hindi sila. Bawal manghawa. Ang sumpa ng COVID-19 kay daling ikalat. Sa bawat labas mo sa bahay, maaaring may mawala ng buhay. Wala ka mang ramdam na sakit, maaaring nahawaan ka. Bawal manghawa. Banwaan ng Pili na may 26 na barangay, mahihiling asin mamamate ang padikit-dikit na pag-asenso kaini. Ngunyan, dakol ng establishmento ang nagraralaugan sa banwaan ng Pili, mga bistong kakanan, car company, asin iba pa. Matatanaw mo mandigdi ang magayon na view kang Mount Isarog. Alagad, aram ba nindo kung paano nagpuon ang banwaan na ini? Taong 1770s, ang enot na naitalang pinagpuunan kang banwaan ng Pili, kung sain nagkipaglaban ang mga inaapod dindang Cimarrones sa mga dayuhang Espanya. Pinagtutubudan na nakuha ang pangaran kang banwaan ng Pili sa bistong tropical tree kang Bicol region na Pilinat. Siring man, nakuha man ini sa Bicol word na pinili or to choose. Inininghuli ta pinili ang banwaan kang Pili kan mga Amerikano como bagong kasentruhan kang provincial urban. Hasta sa ngunyan, pinapatunayan kan banwaang ini na kaya nindang makisabayan kung pag-asenso man sana ang pag-uurulayan. Sa katunayan, igwana sindang 567 franchise holders as in padagos-dagos pa ang paglaugan ka mga business establishment tigdi. Yaong dyan ang mga sikat na kakanan, supermarket, department store, convenience store, gasoline station, as in pagdakol kan mga car dealer and service center na haros 8 car company na ang nakarehistro digdi. Ang existing business establishment, yung mga car dealers, mga sari-sari store, grocery stores, marami mga business establishment, actually nasa 1,667 ang lahat na kumuha na hanggang ngayon. From January 2020, business one stop shop until now. Sa pamamayokang Mahigos na alkalde kan banwaan ni Pili, manlain-lain na awards na ang sa indang narisibi. Arog kang Seal of Child-Friendly Local Governance taong 2017 as in 2019, ika-anom sa Most Competitive Municipality in Economic Dynamism among the first and second municipalities in the Philippines in 2018, nakabali man sinda sa Good Financial Housekeeping kang DILG taong 2019. Dakol pang awards as in recognition ang narisibi kan banwaan ng Pili, kaya man dagos-dagos na ang sa indang pag-asenso.
Ang pakikipaglaban sa reining hiling na virus ang tinututukan ngunyan kan banwaan ng pili. Hulita importante ang salud kang bawat Pilenyos. Nilalauman ninda na padagos-dagos na ini. Sigun sa inda, mahigot ninda binapautob ang minimum health standard as in pagpagiramduman giraray na di magparaluwa sa indang harong kung di man kinakaipuhan. Yung hindi po dapat lumabas ay dapat huwag mo na maglalabas. And of course, pinapaigtin po natin yung minimum health standard. Meron tayong programa sa mga LSIs, OFW, sila po yung LSI, yun po yung umuwi from the Metro Manila, yung balik probinsya. Sila po ay pag-coordinated po, sila po ay depende po kung pwede sila ay naka-home quarantine o kaya facility quarantine. Kahit the same with OFW, kasi dumadaan din po sila sa proseso. Sa mga nag-uuruli ng probinsya, pinapapili subod sinta kung ma-home quarantine or facility quarantine. Kaya pakiulay ninda sa kapwa Pilenyos na kung kamo o may bisto kamo na hali sa infected area kan COVID-19, ipagtaong aramtulo sa siindang barangay o barangay health workers tangaring maiwasan ang posibleng paglakop kaini. Ito po ay pandemya. Lahat po ay nakakaranas. Wala pong ditong convenience. So sana ma-bear po muna natin yung kahirapan laban sa COVID. Kayang-kaya po yan ng mga tagapili. As long as po, sumunod po tayo sa mga pinapatupad na dapat ipatupad na standards. Example po, yung minimum health standard. Napaka-minimum na nga po yun, di ba? So sana po, masundan po natin yun. Magtulungan po tayo. Wala ka mang lagnat, walang ubo, maaaring nahawaan ka, at bawal mang hawa. Yung sinundan mo sa pila, yung binilhan mo, binigyan mo ng pera, tinabihan mo, kinausap mo, nahawaan mo na. May natanungan ka, best friend mo, nanay mo, hindi ka man tablan, Superman ka man, hindi sila. Bawal manghawa. Ang sumpa ng COVID-19 kay daling ikalat. Sa bawat labas mo sa bahay, maaaring may mawala ng buhay. Wala ka mang ramdam na sakit, maaaring nahawaan ka. Bawal manghawa. Na dapat ipag-urgulyo kay ikasarong tagapili. Pero masasabihin mong proud akong tagapili pag nahiling mo na ang magagaya na tourist destination sa Banwaang ini. Isan kan banwaan ng pili para ilibot sa pinag-uurgulyo ng Dang Falls sa mismong bitisan kang Mount Isarog na mas bisto sa pangarang Bungkaw Falls, huli sa 7 hasta sa 8 waterfalls kaini in just one river na makuha sa Sitio Bungkaw, Barangay Kuri sa banwaan ng pili. Tukad kang sa mong team ang haros pirang kilometro as in 30 minutos na lakawon, tangaring mahiling mimismo ang kagayunan kan mga falls na pinag-uurgulyo kan sa indang banwaan. Sa pinakalangkaw na parte kaini, makukuha ang inaapod ka mga locals na shower falls as in slide falls, malipot ang tubig. Kaya kung kamo na iinitan, suwak na suwak ini si Indo. Aram daw nindo na sa sobrang fresh as in linig kaini, iyon na ini ang nagsusupply ng tubig sa bilog na banwaan kan pili. Kaya man totoong mayaman sa natural resources ang banwaan na ini. Sa ngunyan, balak ang LGU pili na i-develop pa ang falls as in mag-designar ng tourist guide sa mga mawat na bisitahon ini.
destination digdiyo, lalong-lalo na po sa parte ng Kuri. Igwa po kita ang Mount Esarog Natural Park na ang agi po sa Bungkaw, Kuri. Actually, kabibisita mi lang po kaya ni Mayor. Igwa po dyan 7 slides, 7 falls na balak mi pong i-develop. Kaganan mi po ning mga trails para mas magayon, mas safe para sa mga tao na bisitahon. And also, kadakol na pong resorts digdiyo sa Pili. We have already 22 resorts na pwede pong bisitahon kang mga tao. Aside from that, igwa po kitang agri-tourism ang Choco Farm na pigma-manage po ni Mr. Edison Pitayo, as in ang malunggay farm na nagpo-produce po ni mga moringa na nasa Kuriman po. Dakol naman na resort as in tourist sites ang Banwaan ning Pili, na sure akong mai-enjoy nindo. Alagad, pakiulay lang inda na dai abusuhon as in dai magwalating basura kung kamo mabisita sa indang mga falls. Dai po kami mawawaraan ning pag-asa, lalo na ngunya na igwa kita ning sitwasyon ning pandemic na maipromote po ang satuyang mga tourism destination. Pwede po nindong bisitahon ang satuyang mga resorts na booming po digdiyo sa satuyang lugar. Ang kaipuhan mi lang po ang cooperation kang gabos na magkaigwa po kamo ning itong maray na relasyon sa nature. Alagaan tamang po giraray de ita po pag-abusuhon. Kung maduman po kita sa Sarong Falls, stay po kita magwalat ng anuman na waste. As in, nangangapudan po kami na kung maduman po kamo sa mga resorts, mag-practice man po giraray kita ng minimum health standards kasi po data po nahihiling ang satuyang kalaban, ang virus pong iniyo. Orgulyo ko maging parte kan Banwaan kan Pili. Nabakulang lugar kung sa inyaon ang magagayon na sin mabubuot na residente. Inidin ang Banwaan na mayaman sa recursos naturales as sin magagayon na tourist destination. Orgulyo ko na kamoy iba sa mga lugar na siguradong sa indong magugustuhan. Thank you, Steph, ang reigning Miss Tourism kan Banwaan ng Pili. Siyempre man, dapat ng tawa ni recognition ang nasa likod kang pag-asenso ka na sambitan ng Banwaan, ang Certified Servidor, Mayor Tomas P. Bongalamsa Jr. Mayor, pwede mo po bang ipabistado po ang sayo mong sadiri sa satuyang paradalan niyo? Okay then, ako si Mayor Tom Bongalamsa, taga San Agustin, Pili. Then, naging ang alkali sa laog ng 16 years. Ako na ugmat, kung ka na ko magtukaw sa tuyang Banwaan na Pili, rekognisado na yun na ang masunod na commercial, industrial town sa tuyang probinsya. Asinta, labi pang sa kumagaugmahan, kan gawadan kita kang Regional Development Council kang 2018 na ang Pili daa iyo ang ikaanom sa bilog ng Pilipinas sa inaapon na economic dynamism. So sabi yon, sa tuyang ekonomiya naglago as in ta sa bilog ng Pilipinas ikaanom kita. Po. Paano mo po mailaladawan ngunyan ang Banwaan ng Pili po? Ang nabanggitan ko na sa tuyang komersyo digdi, padakol lang padakol. Kaya nga ni, pati ang satuyang industriya, agricultural industry, nagdadagdag man. So, sa manisabi, si satuyang income, more than 100 na. All over Bicol, kita may pinakang halakaw ng local income among the first class municipalities and hoping na dahil mahaloy, lalo pang magdagdag dahil sa mga investors na nag-aabot, then nagtatong oportunidad sa mga negosyante na magdigdi dahil kang relasyon na magayon na itinatok ang Iljo Pili sa mga investors. Then ang satuyabangang population man, dahil kang oportunidad sa employment, sa investment, nagdadakol. Nagmapakot
ang dakulang sekreto digdi iyo ang relasyon kang LGUPili sa mga negosyante. Then ang sa to yung 9th Infantry Division yung digi sa pili na iyo bagayan ang nakakasakop sa Binog na Bicol including Southern Tagalog, Quezon, Southern Quezon. Then ang pili may airport kita digdi. Then iba pang mga dakulang establishmento agri-industry na yao sa pili. Opo. Next na po kita, Mayor na Hapot. Ano na po si significant accomplishment mo under your term po? Yun na yan, sa ekonomiya, naglago kita because ka magandang relasyon sa mga investors. Ikadawa, ang satuyang edukasyon sa pili, halangkaw na ang rate of literacy because ka satuyang pagkag ng mga eskulahan sa mga iba-ibang barangay. Halimbawa, ang satuyang elementary school, kung lang ka na kung makatukaw, igwa kitang kadagdagan na 7 elementary school. Then, igwa man kitang kadagdagan na 10 high school sa pili, kung pa na kung magtukaw. Sa madasabi, ang eskulahan, iyo ang pigranita sa mga aki, tangani na day madipisilan pagduman kan mga aki sa eskulahan, less expense, then madali pang mabantay kan mga ina, mga mag-urang, sisay na mga aki sa lawkang eskulahan. Then ngunyan ang pili, palibasag ang mga strategically, economically, magandang location niya, dalan siya, dalan, corridor. Pagkatapos ang pili, in between of two cities, Naga and Iriga City. Then ang elevation na medyo halangkaw of all the towns and cities na inagyan kang Marnik Highway, kita may pinakahalangkaw na elevation nasa 40 meters above sea level. Then ang satuyang kadagaan na 12,600 hectares, igwa kitang anong nasapa na nagsasalukang tubig uran na nagali pa sa kabukidan kan Mount Isaro. Kaya pigilin ko magayon na mag-invest lalong-lalo yung mga may bodega, kita magiging sentro. Can you cite din po yung other programs sa health? Igwala kita PUI, siguro lima ito o nadagdagan ng dua, pito gabos. Ang PUM, igwala kita more than 3,000 na PUM. Alagad kadako naman na nakaluwas, natatandaan kita pagmatik o more than 100 na lang dahil katong kampanya mong bagang balik probinsya. Ngayon po, ang kaugmapa sa pili, itong ina po na ESF, African Swine Fever, ang pili mayo man kayan. Halos gabos na kataita igwa, alagad ang pili mayo. So, sa manisabi na namimintinta ang kalinigan, ang salud ka sa tuyang banwaan. Ang gabos sa eskulahan, sa paagi kang sa tuyang municipal health doctor na dua, nanaok kita ng mga sprayer, then bulong, tanga ng malabanan ang dengue. Opo. So, ngunyan, mayo kita ang dengue. Gabos ng mga eskulahan, apat na districts, dua sa elementary and dua sa high school, tinawantasin na gabos ng supply na panglaban sa namok. May sprayers, mga bulong, tanganing dawa sinda na lang, mag-apply ka ng mga medisina, okay na sa inda. Opo. Then, palain ka yan, itong mga iba-ibang mga line agencies na based sa pili. For example, ang Bureau of Fire, magandang ang cooperation sa tuya. Dahil itong sa inda bagang mga gamit, mga heavy equipment, fire truck, nakakatabang sa pag spray. Opo. Along the national highway, mga municipal roads, barangay kuyan, na kung sa'yo nag-apply sila ng mga medisina at hanggang ma-preventeran kita sa COVID as in digi sa dengue. Then palaing ka yan, ang immunization kasatuyang doctors na dua, health centers, at talagang nasusunod base sa pinapasunod kang national. Kang national government, kang Department of Health. Then,
Digdi man sa tuya ang iba pa na mga pangangaipo, yung sa tabang kang mga barangay officials, napapadali ang implementation kan halimbawa ito sa feeding, igwa ang Department of Social Welfare and Development, nasusunod ito ka, boss. Kaya sa paghiling ko, ang salud ka matagapili medyo magayman. Okay po. Aside po sa health program, sa health, dumanang po kita sa programa po sa edukasyon. Ayan, nabanggitan ko na nga eh. Opo. Na po lang ang pagtukaw ko, igwa kitang sampulo na high school ang naikagta na sa bilog na Banwa Kampili. At naong makuta, ang, sa sampulo, ang pito, may mga doang iskalon ng mga building, kumpleto na sa mga gamit. Dahil ngayon, dahil kani COVID-19, apat na programa o approach ang pwedeng implement yung DepEd. Sabi na, radio, TV, online, then itong module. Kaya kung module ang gagamitin nila, ang LGO Pili, nagkonsulta sa sayanda, ang mas pangangaipon nila itong pag-reproduce kan mga gamit. Okay, nagbakal kita ang reso na apat. Duwa sa high school, duwa sa elementary school. No, na tangan magamit yan. Then ito pang ibang mga gamit, kama schools, kami handa na magtabang. Okay. Hindi naman po kita. Dito lang po tayo sa Impra Projects po. Kamusta na po kasi dakulo na po kita ang mga ano ngayon. Nagbakota sa to yung 20% Economic Development Fund. Pigbabangat talaga yan sa mga barangay based on their population. So, gabos ng mga barangay, igwasin lang nakukuha ang share sa LGU Pili when it comes sa infrastructure. Mag-iba-ibang klase yan. Now, igwa kitang mga daycare centers, igwa kitang mga itong mga opisina kang mga senior citizen, then iba pang mga infra projects. Kaya, halimbawa, Fort Reeds, itong mga tinampo, improvement ng mga patwok, yan, ginigibutan yan. And ang mamangkot sa pagiman ni Congressman Gabby Bordado, nakapagtao masyadig din mga iba-ibang projects national. Now, halimbawa, sa tulay, mga widening kang national na tulay din sa Pili, halos siyam yan. Gabos na may widening. Kabali ang pa-airport. Opo. Now, pag-abot naman sa mga widening kang tinampo, Yuman, four lanes na kita, along the National Highway, Yuman yan. Then, mga schools. Iguama siya mga pinatugdok na public schools, mga doang iskalo naman. Bako naman itong pag-premise ng pang-samantalang school rooms. Then, iba mga rebitment. Yeah, very important yung rebitment, lalong-lalo na dating sa Pili, nabanggitan ko sa bago, na igwa kitang anum na sapa na kay po nanggad talaga may rebitment. Pinagpo na yan ni Vice President Lini Robredo, din pigpapadagos man ni Congressman Gabby Bordado. Now, all in all, ang naitaw din ni Kong Gabby Bordado bilang congressman, sa Pili lang, nag-abot na 700 million. Then, palaing kayan, kusood ma, nagkaigwa pa kaming meeting, nagdagdag pa siya ng 10 million na nga manda ang mag-identify kami ng mga alkali at the district sa impaman ang piling agibuhon. So, medyo maugma. Now, palaing kayan, igwa kita ang mga nakukuha na ng project. For example, si President Duterte sa pagi ni siya, Senator Bongo, nakakuha kita ng market. Ini construction yung public market ng Pili amounting to 770 million pesos. Wow. So yun na ni ang satuyang gigibon din sa public market ng Pili. Alas bago ang satuyang public market building. Yes. Now, ma-accommodate na digdigabos na halos tunong iskalon ini, itong gabos sa seksyon ng market. Yan dyan ang wet section, dry section, itong mga native products, then iba-iba pa. Now, digdi palibasa ang pilibaga,
madali masipag dakula talaga. Ang dakula na problema na naatubangon yan, traffic. Opo. So digdi sa market na ikwakita ng parking area, very spacious parking area na nga ni ma-accommodate itong mga vehicle kang kapos sa mga masaod. Now, palaing kayan, igwa pa kitang nakwa sa pagkor na 59 million evacuation center and in at the same time, multi-purpose building. Mm-hmm. Palaing kayan, igwa kitang ongoing namang iba-iba pa mga building, halimbawa 7,500,000 na nagpupunan magtugdok dyan ngayon sa Tagbong. Opo. Itong ibang mga evacuation center, nasa 5 na gabos yan, tapos na yan, mm-hmm. Then nagagamit na nga ni. So yan ang medyo mga iba-ibang source of fund na nakukuha at na nga ni mga makatabang sa sato yung mga pangangaipo, lalong-lalo na sa mga basic infrastructure projects na kaipanta sa Pili. Po, talagang dagos-dagos na ang pag-asenso kan Pili po. So, yao na dyan malawag ang cityhood. Hindi po, pwede nyo po nyo explain sa mga taga-Pili and sa iba pong nagdadalan, ano na pong kaplanuhan hindi sa nasabing cityhood? Tama po yan din. Kita nagkakampanya na for cityhood because itong tulong requirements to become a city na met na yan. Mm-hmm. Number one, ang land area dapat dahil magbaba sa 10,000 hectares. Ang Pili po nasa 2,600 hectares. Kabali na itong forest reserve. Opo. Now, palaing kayan, ining ibang gamit, opo, ano, mga institutional use na daga, mga kung ano pa, halos igwa kitang upgrading ka sa tuyang land use plan mo niyan. Opo. Nakusin ang plano ta ang sa tuyang munisipyo o city hall ibabalyo. Mm. Tangani sa mas spacious siya na lugar, tangani bagang halimbawa, mag-estimate kita for another ngayon 20 years. Opo. Na magdakula pa ang population ta, ma-accommodate gabos sa mga empleyado, gabos sa mga constituents. Now, number two, nakaipuan, na maging syudad, iyo po ang satuyang income. Income. Nabanggitan ko na dati ang satuya pong income, nagpuna ko bilang alkalde, nasa 36 million. Mm-hmm. Ngunya po, more than 120 million na kita. Wow. So, iyan po, qualified na kita to become a city. And ang ikatulo po, iyo ang satuyang population. Mm-hmm. Now, ang population, natuto kanina, ako na kampanya na family planning. Opo. Sa kuya, senatural lang, okay na to. But, ang sa tuyang population, makusog ang growth because kang opportunity sa employment sa tabaho, mm-hmm. Dako sa inyo, kada ako nagmamigrate, nahali sa ibang banwaan, nahali sa ibang probinsya, mm-hmm. And nahali sa ibang rehiyon. Okay. Kada ako kitang investments digdi. Halimbawa, example ko, mm-hmm. Ang auto dealers lang, 80% kang auto dealers sa Bilog na probinsya, yao sa Pili. Mm-hmm. As in, ugma ko, ta sa sarot niyan, na mga auto dealers, nagbabayad ng buwis sa Pili ng almost 20 million a year. Mm-hmm. Laki. Now, palayan kayan itong mga kakanan. Opo. Alos kadako na kitang kakanan, mm-hmm. Nag sa Pili, na pagmati ko, si babanggiton ko, ano? Opo, sige. Yung McDo, yao na dyan. Matugdok uli ang Bigs sa tubangan niya, pati ito Shakey's, nagtutugdok na ngayon, then mahaloy, matatapos na yan. Then palain kayan, iwan ang nag-propose digdi na kung may lang COVID, yung Metro Mall, wow. Iwan naman kita. Metro Mall? Yan lang sa may, inutan dyan sa may Kisanaw na dating gasolinan, ito ang site, yung old na Bigs na site. Kailan daw construction yan? Yun? Dapat kung nasa finishing na sila, kung na nagkaigwang COVID. Opo. Now, palain ka yan, kadakol pang mga subdivisions ang bubukasan. Hmm. Diyan sa may Palestina, sa Kadan, igwa nagbukas sa mga subdivisions. So sabi ko, okay, mga oportunidad, ta kung nagdadakol ang sa tuyang constituentes, dapat igwama na magayon na i-staran. Opo. Now, so yan ang satuya bagang kamutakan mo sa Pili. Okay po. Last na lang po, Mayor. Message na lang po sa mga Pilinyos. Okay po, ako naugmas sa pagkakataon na ni, namatawan akong oportunidad
na makapagpahayag kang kamutaka kang piling unyan. Kita po sa pili maugma, matangkilo, dahil sa tabang kan mga tao, asin po kan mga iba-ibang sektor ng komunidad na nagkocontrover sa development, sa tangkilidad, asin po sa pag-uswag ka sa tubanwaan. Ipadagos na po ni, ipadagos ang paghigos, maugmang pili. Salamat po. Ako po, si Metambong Galanta, ang Sendong Severo. Salamat po.